Ekiombe kia batakano kurwa sensemo ya Kianyabong'ere iyo gutoke wodi ya Bonyamatute bunge West Mugirange county ya Nyamira nigo giesokire na gukwandira igoro ya barai kubaombia ase okubasira bakorogo no munyakero gobo nigo bono barereire ng'a mbarainyurwa ase ogosomerwa abana abo gukuriko kwa abana babo ase bono babeire bagochandwa ne amate nigo bayakwana ekero banyora esiro kurwa soyo koriekero kyo MCA bwe wodi yo ya Bonyamatute Peterson Mugusu Morikito Steven Nyariki na mange. Ekiombe kia batakanwa korwa sensemo ya Kianyabong'ere yugotoka se wodi ya Bonyamatute se bunge ya West Mugirange me ya Nyamira igori tukoria rero beso kireteneni na kwerera makongwari babere bagwetera egati yabo kwebwa none ase kisiro ao che serikali ya county ya Nyamira na boiga barayi bachorire bagokwana hase geikaro ekyo kyabaretamo hamono yokorie kiro kyo MCA se wodi ya Bonyamatute Peterson Mugusu igekere ekyo batebirenganire buya boigo bainyorwe Samaria tane ngoro kwa Fanis Muramurara ase mwachire ekurukunga Kianyabong'ere abono nga mwatonyorire tore ekiombe kya baburaka kya widows and widowers inchende echiaredi ase ekiombeke twagokire sana ase eng'encho mwachire gototarera oyo minto mweshimiwa Peterson Mugusu ntwanya gotarwa na mugeni onde ase ekiombeke giaitu ntwebire sana gochaga iga ntumanyire ng'a baburaka mbara ase enseme ya Kianyabong'ere amakong'u togwetera buna widows and widowers ngaitha noe ninu monyamanyete okonyora noe nobokonyi bogocha mburi gotoikera buna ababuraka na abatakanu nturi kuinyurwa ase ebinto ebinga ase obokonyi obonge anene mono buna gochaga iga Kianyabong'ere abana baito okonyora ng'a ntobwate emechando yogosomia abana lakini mwana omoburaka gose omotakanu tayonya koinyurwa gocha ase enseme ya Kianyabong'ere akire mbuya mwana omosimiwa achire gotororaga buna oyo ominto akwanire obokong'u togwetera na obonge abana baito inke na omong'ina abana baito bochandegete goetera ase obokong'u obo tobwate togokoiraneria Nyasaye ng'a mbuya mono otoramborere okoboko na intwe otokonye togoetera challenges ya enkong'u ase ogochai nochi kogamba kende tokonyara koigweka lakini rende togotigera omanene ase eng'encho nere otobwate intwe ntobwati kobwaka onde gwensi agokwanekera ekyo nigo baboriri ng'a nere buya omojumbo West Mugirange Mosike Steven Mugaka aboigo omoteni bwa basubati Nyamira Mosike Cherusha Momanyi kobwatera namo n'omu MC oyo okorigia Peterson Mugusu erio kweneki ng'a magani yabo nkonyara areko bagagwikirani wabo ikiranu igo nokobori boito ng'ana intu toinyoru ntwebire sana ndambaina noe n'omu MP Steve Mugaka tanya gochaga iga atokwanire buna omu MP itu atuinyure buna ababuraka na abatakanu tokoigwa ng'opimire ababuraka bande ng'umbo abo goeta chi uniform ebo bwate kire gento lakini intu tanya gotonyora atupimira noe ne uniform ebo napimire ebiombe binde igo twari gosaba ng'a mweshimiwa Peterson buna kwaigwire enchera iga tobasa gototiga ondire ko bamona intu na ndotoretere abaishimiwa abange buna bono Cherusa noi Steve Mugaka nere mukwanire ase ensemo y'omosike Peterson Mugusu oyo okorigia ekero kyo MCA ase wodi ya Bonyamatute nigekere kiasabire ng'a nere buya esikebekwe ase abatakanu abo nabo igo kweneki ng'a nkonyara koba bari bakwinyorwa ase amagendero nabo igo ase esiro asamarita ngoro kwa Peterson Mugusu ocharo ayo amabwokorie bwabarigia ekero kyo MCA bwa Bonyamatute maega yana iga nabamo babangina baria bagakaba banyareko bakorara ababuraka na atarira siritu koria rero ndete goteba ng'a nekene ababuraka ase emechi emenge babeire bagotigu maega babeire bagochaywa babeire bakunererwa na ambiri babwate nase eng'encho ino gosaba kwane ng'a barayi baria baregeti boniga ntonyara ko batoko segregate abang'ina abaiga tumanye ng'a nabo nabo monene ebibiria goteba ng'a chintakana na ababuraka naba anyasaye na Nyasaye nero nyako akubarindira gwikida ikayo mwario noyora abakune nabenga ng'okunire ndorero yeriso lya yo monyene Mugusu ekerekyo niga boriri ng'a barayi bara obisi nere buya banyore ensemo ya Kianyabong'ere iyo korengana nerereire ng'a nigo etari goikerwa kemagenderero boikeranu aiga Kianyabong'ere chingaki chinyinge asaya na kongo ikororo lakini chikurangwa guchire koruga iga chiabe ko monto obisi
enchireria twabere tukurigichikuraga iga ekero omonto gwasoire obisi naende inyora asaya iga nkoenekeria abang'ina abega muri maega nega iga omonene anche gwetera ase muri na abande inyora oborayi obo iga bwa Bonyamatuta ninyara kwangotina amonaine korwa ase ensemo ya Kianya Bong'ere igotoka ase ward ya Bonyamatuta ase bunge ya West Mogrango ime county ya Nyamira ingo reporteria Nsoko TV rietera Nyariki Steven Embunde.